kardok pini sodak lapen arsik jit abetak arjekha Pakmi manja polis atum keton kelangot ihum amotor along pen thoila pharoi sire ketham arakia hormu kene ponlong pothor arjekha apatumi vosik niphai inkoira pharne adap apor pen manja polis atum naka checking outpost manja along kakur ponbom ahot ihum amotor along pen thoila pharo isira ketham arakia hormu kene ponlong labangso kakuru ka sayalong nahit karisma APS DYSP headquarter kar benglong Jito muni leka OC Manja PS Lapen Manja Police Station staff pen jerak ketodon Keton bom mahut ihum dangkrimi asuk lelen atrak laka RJ EC sirkep GB sirkep nerkep kini pho khang si kakuruk duna hot thoila pharoi sira kethom kanimate arake hormu kelongpon Lapen labangso akani kaduk kawe pangrum pet pen Lin suri khini ra pharo trailer nerka kebra truck anbak do pose Manja Police Station apulis pen paklangpon Keneblong cek atum amen lake Chandra Prakash driver Rajasthan lapen Krishnaram handyman Rajasthan pen pose kathekpon Keneblong cek Krishnaram atum pen patir pipon thusi Manja Police Station OC khatkati OC lapen staff atum pen Jamuki Dimapur damsi inut MD Saiful Islam apan nepon thulong Latum pen si puthot kani kibi ahemalong Ponthusi hadak pen thoila kret roxy long ponthusi custody and ponong lukusi nilitum akharan kepen lugadum long Keneblong check atoma phan 3421 US 15C 25 27 A29 NDPS I kateng pen case pabon ponlong Diku pen Rajablong report Karbit Daily News